Daluyon! Napalabas, nadanon tinaan-anay a panagimbag ni Andro. Ket nakarwaran da ito iti ospital. Kagiddan ti panagimbagnan. Di na natepulan ti bagina. Ket di namutten maanusan ti agpampamarang iti kabsat na ani Loreta. Iti sabali a bangir, masya ni Marcela ka ni Vanessa. Nang runa, idi nasao ni Mindo ti sasaaden ti balasang ngagmaymaysan iti mansyon. Kabayatan na? Naikan iti gundaway ni Loreta anapan ijay mansyon. Tapno sa rungkaran na tigayim na. Itagagayin, tenggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluhan. Daluyon! Itay pa'y lang agbasbasarak. Ngam saan mat nga umailokat ni Vanessa tiri daw ti mansyon. Dahito yan tirigat na ita. Taawanan apulos ti kadwa na di ti mansyon. Ultimo dagiti kakadwa day di yayak laring ababaon ng ti mansyon. Pinapanaw na matan. Padasak pa iti agbazar. Talagang awan. Saan nga umay ilukat ni Vanessa tuyri daw? Apay nga ta? Anya nga tan tinapasamak kan kwa na? Saan ang mabalinda ito eh? Nas ka na mamuhak no anyan tinapasamak ka ni Vanessa. Awagak ti cellphone na. Sapay la kumatasong batan na. Madanaga na ka talaga. Aday ta. Agringan ti cellphone na. Ngam, apay adi na sungbatan. Anya nga tan tinapasamak ka ni Vanessa. Talaga adi na sungbatan. Tinasayaan. Awagak ni Manuel. Ibagak nga umay dito eh. Tanas kan amamuan mino anyan tinapasamak kan ni Vanessa. Nay, apay nga agdardaras ka anak ko. Ni Loreta jay mawag nanang. Nas ka na mapana kadago sa jay mansyon dagiti Villaflor. Tadnan sa daka sa napasamak ni Vanessa. Anya, ay Diyos ko. Anya nga'y tinapasamak kan ko ana. Diyak pa mo nanang. Basta mapanak ka no ijay kuna ni Loreta. Ay unay mutan. Katkatay laang ti amana. Kastamot ni Clareng anabangunan na ayayan na. Ita, agdadakas ang mapaspasamak kan ko ana. Saan pa'y mo ta sigurado nanang? Saan ko pa'y nga amaw? Naan niya talaga tinapasamak. Isang arot anas ka na mapanak ijay. Anya di kunayo, nanang? Ni Manuel, kunak anak ko. Nagdardaras nga imay itay ditoy. Binulod na di tricycle ni tatang mo. Apay nanang, papanan na. Diyak man amo. Basta ko na nga importante ti papanan na. Kat agdardaras itay apimanaw. Nanang. Mas daawak met nga rood. Ngam itikas jay anak kitak adyar na itay. Marikriknak nga dati saan anasaya at amapaspasamak. Anya? Iso na laang tadyak amaw no anya ti mapaspasamak anak ko. Ijay mansyon dagiti Villaflor ti papanan ni Manuel nga anak ka o kamin daw. Apay solidad. Anya ti mapaspasamak ijay. Diyar ngamin ni Manuel ti madandanagan itay imay na binulod je tricycle ije balay. Diyak pa'y matam mo. Ngam inawagan ni Loreta ni Manuel. Kat kinid daw na ti ipapanadagos ni Manuel ijay mansyon dagiti Villaflor. Ay, Diyos ko. Ang mga dadakas ang napasama ka ni Vanessa. Ay day tamot ti simrak iti panunot ko itay kamin daw. Ama nga no adadakas ang napasama ka ni Vanessa. Makita Manuel. Itay pa'y lang agbasbaser ta. Ngam saan nga ilukat ni Vanessa tiri daw ti mansyon. Di na pa'y sungbatan ti awag takan kwa na. Un nga raw. Madanaga na ka talaga Manuel. Kasayatan siguro no dadaulan tan tiri daw ti mansyon. Saan Loreta? Narigat mo't la dadaulan ti daw ti mansyon. Kasano nga rod ang makastarakta iti mansyon? Kasano amamuan ta no anyan ti mapaspasamak kan ni Vanessa? Sakti makamo. At damo ka mabaling ka pag nanasumrag. Ha? Sa dino? Iti taway ti banyo jay likod ti mansyon. Mabali na kasumrag ijay.
Sigurado ka? Wan, nalipatam ka din na sigod nga agpapaayak di taw. Wen gaya man niya. Kasano na nakasara? Di langan ti buong agtap no makastrekak no bilang laang. Nalaklak nga aramidan ti kasta, ngam ti dadaulan ta ti ray daw. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtignay kan, Manuel. Talaga madanagan na. Anya ti kayat mo asawan, iti dayta nga inyawag mo solidan. Amang ano at dadakas ang napasamak ka ni Vanessa, Helen. Aniya, Dayta tisimkan nga atap ko. saan? Saan ang mabalin solidad? Jaklakit di itulok ang may sagmak ni Vanessa. Helen, Nas ka na mapanak iti mansyon dagiti Villaflor. adda ijay ti anak ko. Ni Loretta agayem da, adamot ijay. Ha, Amang ano makita da ka, lumapan ka ijay, Helen. makamuditan. Basta mapanak ijay. Ikagumaak nga amuan no anya tinapasamak. Diyos ko, yaklaim pagarup akas tagayam tinapasamak mindo. Ay, Marcela. Ay, makapadanag mat. Sigurado nga agdanag ni Mateo iti kanito amaamuan na mat dayta. Itay laengan. Nasaukan ko na ti Jar ni Manuel ang nagbulod iti tricycle. Kat nalausan ti danag na. Nakarkaro ka nga ano maamuan na ani Vanessa ti makagapaw. Ay, tinasayaat. Sumaruno ak ije mansyon dagiti Villaflor. Nas ka na maamuak no anya ti mapaspasamak ijay. Ay nakabutbuteng nga main. Nang runa kat agmay-may sa ijay ni Vanessa. Kasayaatan pa'y mindo. Suruto munda Manuel ijay mansyon. Anya kamutan Vanessa. Anyat mapaspasamak kan ka. Apay adi mo ilukluk at tiri daw. Di mo pa'y sungsongbatan ti cellphone mo. Vanessa. Apay ang napasamak ti kastoy. Anya ti bason ko. Apay ang sagsagrapag ti kastoy sa amita. Nang sakit, Loretta. Siyakla ko man tinapukaw. Siyakla ko man tinatay. Anya ka kadi Vanessa. Saan ka kumanga agsaw iti kasta? Tinasayaat. Agnaada kun dito yung mansyon, ha? Naskan nga adda kaduam dito, eh. Saan ang mabalin abaybayan ka? Kadwaan ka dito yung mansyon. Dayjay ti anak ni Soledad. Isu ti adda ijay ridaw ti mansyon. Kumusta nga tan ni Vanessa? Saan na ka mabalin nga agpakita? Di nakam-am mo ti anak ni Soledad. Sigurado ang maklaat. Amangan no agbutang paikit di. Kat pagarupan na asyak day deklaring akasingin ko. Saan na ka pumanaw dito eh? Talaga akayat ko amamuan. Ada simang di ta mansyon. Ni Minto tay tiyay. Jaglakit nagbitot. Ti asawa ni Marcela. Nalabit ang nagdanagmat ka ni Vanessa. Iso asinurot na ti anak ni Soledad. Si maruno kayo mo dito yung mansyon tatamin daw. Wen barok. Namuak nga men ka ni nanang mo tinapasamak. Isumot lagayam ang madandanagan ka ng bulod iti tricycle iti balay. Wan tata. Kahit kumusta nga ni Vanessa. Aday di silid na iti may kadwakad sa aran tatamin daw. Ni Loretta latan natin na panijay. Inornos ko pa yung amin tay tawa ti banyo di likudan. Iso ti inikat ko tay jaya kasimrag. Kapilitan nga inikat ko ti sarming ti tawa itay tata. Ta saan mo't ngamin alukatan ni Vanessa ti ray daw. Basar kami abasar itay. Di na pa'y sungsongbatan ti cellphone na. Kastagayam tinapasamak. Wan tatamin daw.
Hanggang panagkunak. Hawanin ti rumbang pagdanagan tayo kan ni Vanessa. Tano dadaki sa napasamak kan kuana. Itay payla kumana amuak. Nasaya at no awan. Talaga nagdanagak. Apaman anaamuak ani Vanessa ti makagapaw. No apay akas jay ti jarmo na panije balay. Nanang, jak magustuhan ti kastoy mapaspasamak. Mateo, anak. Kaya't ko ti makatulong itan yaman na pagdaldalanan ita ni Vanessa. Ngamjak maaramid, gapoy ti palimid ko. Ay, maawatan ka, anak ko. Ngam saan na bale? Taadamutan ijay da Manuel kan tatang mo. At dapay ijay ni Loretta. Sa anak lata makaid na, nanang. Jak maandi nga ni Vanessa. Gaputa tayo mo ti kaaduan. Kat nabayaga ko na natay. Anak ko. Iso nga damot lagayam saan anasaya at abunga ti palimid ko. Pudno anawaya ang nagdakdakiwas. Ngamjak mat maandi ngay dagiti napatag kanyak. Malaksid laeng kada kayo kinitatang. Apayasaan ka na sangputan dito'y balay, Loretta? Sa dinutayan mo. Pasensya kan, Manong. Ngamnas kan nga ang dingayap ni Vanessa agayam ko. Adda kita diti mansyon. Apa ni Vanessa? Manong, naamwam matan tinapasamak kan kwa na iti kalabas. Saan ka di? Imo na? Ti ama na. Si Maruno day di yayak laring. Madanha ka na. Amang ano niyang ti mapasamak kan ni Vanessa. Iso asapay la ko mata maawatan na. Ngam dito yak pala ang mansyon nga agnaad. Tapno adda kadwa ni Vanessa agayam ko. Anya? Ayan mo nga rod ita, Helen. Adda pala ang dito asibig ti mansyon. Jak pala pimanaw solidad. Ay na, ang mga nod na makakita kan ka dita. Di kagda nagsolidad. Agan na adak. Jak mo't itulok nga adda makakita kanyak. Ta sigurado ang mapaputnganda. Nang runa dagiti saan ang makaamo nga adda kasingin day diklaring. Helen, Basta agtali na edak pala ang nitoy. Sana bale, tanakapanaw mo't tanda Manuel kan ni Mindo. alang arod. Basta aganad ka, Helen. Awanan ti rumbang nga pagdanagam, anak ko. Awan ti dakes na napasama ka ni Vanessa. Kaya nadamot ije ni Loretta. Pinanawan mi itay ka ni Manuel. Agnaid kanupay la ije mansyon. Tatang, Nasaya at maitakas ti pangedeng ni Loretta. Talaga nga binakasapulan ni Vanessa ti mangandingay kan kuana. Sana rumbang agmay-may sa laang. Tamangan kitday no anya ti mapanunot na nga aramidan. tatang, ikagumaag ti mapanijay, apaman arumabi. Kaya't kumit amakita ni Vanessa. Agyaman nak Loretta. Agyaman nak tada ka ditoy. Saan ang mabalin abaybayan ka, Vanessa? Kasla, naalingag ko ang makaungat ti kabsat mo itay sarsarita kayo iti cellphone. Awan anyaman na kanyak. Uray kaungatnak ni Manong Andrew. Diyak kabutang. Basta agtali na edak ditoy. Kaduan ka. Saan arumbang agmay-may saka dito'y mansyon? Nalablabos pa'y ngam kabsat tilinangan ta adwa, Vanessa. Amom day ta. Iso nga oray anya ti mapaspasamak. Sa anak amapukaw iti sibay mo. Nangro na iti daytoy akan ito akasapulam unay ti mangandingay kan ka. Marigata nak amang karay at itibakod ti mansyon. Nangato unay. Ngam, sana arumbang amapukawan na kitinamnama. Nasken amay pamuspusak ti makastrak iti solar ti mansyon. Baring may kagumaak matlaing ti sumrag iti mismo a mansyon. Kat makitak ni Vanessa. Ngam nasken niya ganan nadak. Ang mga no dalaki iti makakita kanyak ditoy. Kat pag-arupan da pa niyak tatakawag. Tinasayat. Manglikawag.
Bareng makakita kiti kumalay atak. Kat makastre kak iti naladan ti mansyon. Aramidag tamin Asino ka? Anya ti gagaram ditoy. Nanak Laring? Anya ti mapasamak iti panagkita da Mateo ken Helen gagayem ti uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan Daluyon. Napalabas, nagdanag ni Loretta apaman anapan daytoy iti mansyon. Gapu ta malaksid asaan amang luklukat daytoy. Saan pa asungsung-batan ni Vanessa ti awag ken kuana ni Loretta. Iso ani Manuel tinangi pamuspusan tapno makastrekda iti mansyon. Iti sabali a bangir, nagdanag ni Helen apaman nga imbaga ken kuana ni Soledad. Nga amangan no adadakes anapasamak ken ni Vanessa. Iti daytamet la arabii. In kagumaan ni Mateo tinapan iti mansyon. Ket panggepen na ti makastrek iti inaladan daytoy. Ita gagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan Daluyon. Nasken nga ganadak. Amangan no dakit dimot makakita kanyak ditoy. Ket pagarupen da pay nagtatakawak. Tinasayat. Maglikawak. Bareng makakita kiti kumalay atak. Ket makastre kak iti naladan ti mansyon. Asino ka? Anya ti gagaram ditoy. Nanak Laring? Aqua, sana siyak ni Claring. Imposible. Sino kayo kuma? No saan adda kayo ni Nanak Laring? Didakan. Mabitlaeng! Saan ka pumanaw? Mabitlaeng! Nagpukawan iti kasipngatan. Surutak nga ta. Diyos ko. Ano tiramidag? Ni Nanak Laring ka di at talaga day jay. Ngam asino nga rodya intabon mi. No ni Nanak Laring day jay. Anda ka din day ti ama paspasamak. Vanessa, apay nga da ka dito ayan titawa. Anya ti mapaspasama. Loretta, adda tao. Anya, asino kuma? Kan kasano ang makastrek iti inaladan ti mansyon? Imposible nga agbidutak. Talagang adda tao di tarwar. No kasta nga rod, umawag talaangan iti pulis. Iti kasta, makamagno asino man tinadlaw nga umar-arubayan. Agyaman ak. Di na ko nasurutan de siya lalaki. Wano, talaga adinak sinurutan. Gaputan nagbutang kanyak. Inawagan nak itinanak Laring. Kat amok ang nagamak day jayan anang surot kanyak. Gaputa ti amuna kat sa anak amortal. Pinanunot na lakit din asyak day di kasingin ko aklaring. Ang asino nga taday jay nga umar-arubayan ije mansyon. No amuna ni Claring, kayat asawan day ta. Amuna mat da Vanessa ken Loretta. Ikagumaak nga amuan no asino day jay. Agdamagak ken ni Soledad. Mabalintan ti rumwar. Addan di tarwar dagiti pulis nga inawaga. Sige, umay ka ta kasarita ta ida. Wen Vanessa? Kidawak ti panagrondada. Bareng no makita da pay jay nariknak itay nga umar-arubayan. Nasapa kamit ang nagsubli anak ko. Kunak man numapan ka iji mansyon. Napanak ijay, tatang. Iso nalaeng tadyak na ikagumahan ti simbre kiti naladan ti mansyon. Nagato ti alat iji mansyon. Sana basta makalay at dayjay anak ko. Oy, Kinunakmot nga minen ken ka. Awan ti rumbang nga pagdanagam ka ni Vanessa. Adamot iji ni Loretta. Saan na pinanawan di gayem na. oy. Agsasarunumot tayo ti panagsanaay mo. Apay kaday. Tatang, siguraduhin nyo man,
No talaga aday din na naklaring tintabon nyo itay nabiit. Nay, Mateo. Anya ka din dahil nga ibagbagam. Mapanagnakan may kaninanang mau. Anik Clareng dahil di pimusay nga intabon may. Nga ta, tatang. Anak ko, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Nakitak dahil di Clareng iti mismo atabon dahil di Senyor Ismael. Mismo ada Loretta kan Vanessa ti kadwana. Hindi napasamak dahil di. Iso tinangipan kan kwa na iti ospital. Agamdak sang gasata di na nalasatan ti patay. Oy, Ang maguray ka man. Anya ti mapaspasamakan ka. Tapay akas na ti bagbagam. tatang. Iti kaaddak iti asidag ti mansyon. Nakitak ni Nana Claring. Anya. Nagpakita kan ka dahil di Clareng. Ay, ang mga noda kayat nang ipasimudaag. Kasta kanukay nagpakita iti si bibiyag dag iti pimusayain. Saan niya alalya day di Nana Claring tinakitak, tatang? Si bibiyag ani Nana Claring tinakitak. Anya, si kaamay. Anya ka din dahi tangay bagbagam. Kasano kumasi bibiyag dahi di Clareng kat na itabon nga rudan. Ay, ang mga no parpar matamlag dahi dahi. Saan, tatang? Gaputan nakasarita ka mismo. Anya, Day tatagpaiso. ay, Agsasao. Nakitak. Nakasaritak pa'y tatang. Iso asaan aparpar mata day jay. No dikat si bibiyag ani Nana Claring jay nakitak. Ising-singasing dagiti pulis nga agrondada iti asidag ti mansyon iti agpatnag. Angam, saan kamot nga imanugot, Vanessa? Gaputa saanan akasapulan, Loretta. Kasano nga rod ang mapanagnagan no talaga nga adda umar-arubayan dito mansyon? Amok ti pagdaldalanam. Iso nga addaak ditoy. Tapno adda katakunay-nay mo. Iso pa nga asim. Dumngag ka kumakanyak, ha? Loretta, Kas itinakunak. Saan asinsinan ti pagdaldalanam ita? Ngamnas kan nga agbalin ka anatib ka. Kat adda aklaang ditoy para kan ka. Anya jay kunam apakaburbur siya ang mindo. di bagbaga ni Mateo nga anak ta. Talaga nakaskas daaw. Anya nga imbaga na. Mabalin ka di nga ibagam kanyak no anyaman day ta. Tapno sa anak amas-mas daaw. Ay, iti ipapan na kano iti rabi iti mansyon. Nakita na day di Clareng. Anya, kayat mo asawan. Agparparik na day di Clareng. Kasta hamat ti kunakan kwa na ididamo nga imbaga na kanyak day ta. Ang kunanamot anak kasarita na kano amismo. Anya, nay, kasano kumama pasamak day ta? Agsao ka diti tao apim mo sayan? No iti siguro tagtagainap, mamati ak. Sa bali ti atap ko, Marcela. Anya ti kayat mo asawan, Mindo. Amuta nga agpadpada nga da kasingin day di Clareng. Akin laat latan na nagpukaw. Ni Helen? Wan, ang mga nadamag na tinapasamak iti day di Clareng. Kat kalat ang nagsubli dito lugar tayaw. Ang mga ni Helen ti ibagbaga ni Mateo a Clareng ang nakita na. itay pa'y apang panunutag. Do asino ti ibagbagam anakitam. Ngam talaga ajak mapanunot, Helen. Dakkel ti atap ko ngam amuyo day siya lalaki. Am-amu na ngamin day di kasingin ko. Napagbidutan nakpay asyak day di Claring. Ay, nailadawan ko mo't aminen ken ka. Dagiti katauban ni Manuel nga anak ko iti lugar tayaw. Ngam, kunamot asaan a dagiti nailadawan ko tinakitam.
iti rabi nga umar arubayan ijay mansyon dagiti Villaflor. Adda ka ingas dayjay alalaki. Isu na laeng ta saan ko amalagip, sulitan. Helen, Ngamnas ka na maamwak no asino dayjay. Kanas ka na maamwak mat. No anya ti panggap na. Tapay nga umar arubayan ijay mansyon. Ayan ni Vanessa. Anda pa lang iti silid na. Nakaturok pa lang tanapuyatan, Manong Andrew. Naamuak nga may nagresponde dito'y dagiti pulis idirabi. Gaputay niya wag yung nga danadlaw yung nga umar arubayan. Manong, Delikado dito'y Loretta. Ang mga nanya diti mapasamak kat mairaman kapay. saan ka pumanaw iti sibay ti gayem ko? Anya. Di mo ka di pampanunutin no anya ti posible ang mapasamak dito'y mansyon. Apay Manong, adda ka din namnamaem nga armado alalaki arumaot ditoy? Ah, Adda ka din namnamaem nga enkwentro ang mapasamak ditoy? Akas iti enkwentro ang nakatayantay di Senyor Ismael? Kasta ka di tinamnamaem, Manong Andrew? Iso adi mo kayat nga dak ditoy? Apay Manong, sumardeng kan. Manong No Andrew? adda mapasamak kan ka. Di mo to kumakunaan adi ka binalaagan. Asino a Helen dayjay, nanang? Saan mo ngamin nga ammo, anak ko? Ngem adda kasingin day deklaring. Ket nalabit nga iso tinakitam. Adda kasingin day dinanak laring? Adda, Mateo. Ngem awan ti makaammo no apay akela at anagpukaw. Ultimo day deklaring. Di na ammo no sa dino tinapanan day di kasingin na. Awan apulos ti naibaga day deklaring. Maipanggap iti kela at apanagpukaw ti kasingin na. Kat ita, nagsublin ti kasingin day dinanak laring? Kasta ka din, nanang? Talaga akasta, anak ko. Dako namat anakitam, saan ka de? Talaga nakitak, nanang. Nakasaritak pa eh. Kala at laeng ng madayo. Idi inawagag itinanak laring. No kasta nga rod, ni Helen akasingin day deklaring tinakitam. Masiguradok day ta, anak ko. sigurado ka ka din iti dayta nga aramidem, Helen. Uwan solidad. Panawanan tap nagpakita ak. Nakasagana kamot nga roden amang sungbat. Iti adu asaludsod nga ibakal kan ka dagiti kalugaran tayo. Saan mo't anas ka nasong batak dagiti damagan da kanyak ket. Adalat tamot kanyak, no kayat ko ti agulimek, saan ka di? Sa bagay, pudno dayta nga imbagam, Helen. Awan ti mabalinda, no saan mo akayat asungbatan ti saludsod da ken ka. Pudno day ta, solidad. Iso asaanan anas kan nga agdwa-dwaak iti daytoy a planok. Anya ti reaksyon ni Mateo iti imbagam. Natural, nasdaaw jay anak ta. Italangamin anamuan na nga da kasingin day deklaring. Sa dino nga ta itatayan ni Helen. Apaya saan pa ilang nga agpakita kada tayo. Day tangarod ket. Kinapudno na, mag-agaranak ba't ang makakita kan makisarita kan kuana. Tapno maamwak no anya talaga tinapasamak. No apay akala at latan ang nagpukaw. Ay, mamati ak amasungbatan amin dagita asaludsod. Apaman nga agpakita kada tayo ni Helen. Mamati ak nga umadanin day ta. Nay. Nay. Na Marcela! Kanin daw! Mayak man! Ay, ni Manuel. Mabitla ang tainak ilukat tiri daw. Naimbag mo tanagawid ka dito Loretta. Umayak lang mangala iti kawas ko, Manong Andrew. Anya? Kaya't mo asawan, agsubli ka man ni Mansion? Wen, Manong.
kat dinak malapdan. Kat amom no apay, Talaga natangken ti ulom. Di nakpulos denggan. awan ti amok adakas ngar aramidat. Isong awan mo't ngarot ti makagapo tapno palapdanak ken ka. Anya? Kas itinakon-akon. Amomon ti amin a napasamak kabayatan ti kadam ija ospital. Kat saan nga rudan arumbang nga ipalawag ko pa'y kan ka. Sapay la kumata di naklapdan manong. Tano aramidem na ita. Agsubang talaang. Gaputa sa anak nga umanugot alapdan nak amang kadwa itigayam ko. Sige, sige. Aramidam no niya ti kayat mo. Total, sipod pa'y idi. Ket talaga matakastakan. Di na pulos ipang pangag. Ipangpangag kamat, manong. No lakit di, ta ibagam kanyak no anya talaga tipod no amapaspasamak. Dahita ti paglaingam. Ti agatap. Kanayon latan na pagat-atapan na. Dahita kadilatan ti paglaingam, Loretta? Ure anya ti aramidak. Awan ti makita kadag iti arwatan day di papa. Kasano nga adda ti maduktalak. No awan mo't apulos ti makitak a posible a makatulong kanyak. Ni, nakasubling ni Loretta dito'y mansyon. Diyak mo't nangag ti ungor ti lugan na adimtang. Ay. Diyos ko! Asino ti dimteng iti mansyon. Apay anapalalo ti siddaaw ni Vanessa. Kagayem, di uliwayan na dinggen. Ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon.